I raddau, nes i ddod i'r sector yn ddamweiniol. Yn dechrau fy ngyrfa, roeddwn i'n gweithio myd iechyd yn Cymru ac yna'n Lloegr. Ond wedi cael teulu bach, roedd gennau awch i ddychwelyd i Gymru yn fawr iawn. Wedi ystyried swyddi o gwmpas, ceisiais am swyddi yn lleol i Rhythun, sef tref yng Ngeni, yn myd iechyd a gwasanaethau cymdeithasol. Drwy hap a damwain, daeth swydd a cyfweliad am swydd yn Wrexham i fyny yn gyntaf. A wedi cyfweliadau manwl, mi fues yn llwyddiannus i gael swydd yn 2006. Serch cael swydd yn ddamweiniol, wedi bod yn gweithio yn y maes am gyfnod a bod yn fwy gwybodus a deallus am y byd. Dwi yn gryf yn y marn, mae yn gwasanaethau cymdeithasol yr wyf eisiau bod. Dwi'n mwynhau gweithio yma, a mae rhywbeth dwi'n credu ynddo fo. Nid oes gennyf rhyw genhadaeth lefel uwch o ran pam dwi'n gweithio yn gwasanaethau cymdeithasol, ond syml, rwyf yn wir gredu yn egwyddorion y maes gwasanaethau cymdeithasol, y gwahaniaeth y gallai'n ymyrraeth wneud, a'n gallu i wella bywydau bobl. Fel economydd yn wreiddiol hefyd, dwi hefyd yn adnabod y sialens o greu mwy o wydnwch yn ein cymunedau, a chefnogi bobl tra'r un pryd rheoli o fewn cyllidebau, a mae hynny'n sialens galed. I'r rheini sydd yn fy adnabod, rwyf yn llawn syniadau ac yn aml yn amyneddgar i wneud newidiadau, y rwyf yn ei gweld yn hanfodol i wella pethau. Mae ADSS gyda rôl holl bwysig yn adlewyrchu safbwynt ein gwasanaethau a'n ardaloedd. Mae hynny wedi bod yn holl bwysig mewn adegau dwys fel cyfnod Covid, yn ddiweddar, ond hefyd wrth arwain meysydd strategol megis y gweithlu, sialensau gofal cartre, gofal a darpariaeth i blant, a safonau ymysg niferoedd y feysydd eraill. Mae ADSS yn bwysig gan bod systemau gwleidyddol a gweithredol yn gymleth, a rhaid cael llais clir a chefnogol i'r sector ac i'n gweithwyr. Yn ogystal, rhaid cael corff sydd yn cefnogi dysgu gwersi a rhannu arfer da. Be dwi'n edrych ymlaen i fel bod yn arlywydd ADSS? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da. Ond yn rili syml, dwi'n unigolyn sydd yn credu yn ein gallu fel mudiad i ddylanwadu. Dylanwadu yn weithredol, dylanwadu yn wleidyddol, ond fwy na dim dylanwadu ar y dyfodol, a gallu creu symudiad positif. Edrychaf ymlaen i arwain gyda hynny wrth i ni fynd ymlaen i'r 15 mis nesaf. Yn bwysig i mi hefyd yw gymdogaeth sydd yn dod o'r mudiad ADSS a chreu undod i reolwyr ac arweinwyr sydd yn gwneud rolau pwysig ein gwlad ni.